Chronicle khatna bung 17. David kianga Nathan thuchiam. Huan hichi ahong hi a, David inn a a om laiin zawlnei Nathan kiangah David in, Ngaiin, kei sidar sing inn ah ka om a, himahleh Toupa thukhun bawm puanzak nuai mahmah ah a om a, a chi hi. Nathan in David kiangah, Na lungsim a na vei bangtakin hihin, Pathian na kiangah lah a om ngal a, a chi hi. Huai zan mahin hichi ahong hi a, Nathan kiangah Pathian thu ahong tung hi. Ka sikha David va hilhin, Toupan hichiin a chi, Ka omna dingin nangin na hon lamsak ding ahi kei. Israel suante Aigupta gam akipan ka pikhiak akipan tu tanin inn lamah ka om kei a, puanin leh biakbuk ah ka om zel hi. Israel tengteng toh ka paina himhim uah leng ka mite vak dingin thu ka piak Israel vaihawmte kiangah, Bangziaka sidar sing inn hon lamsak lou ka chi ngei ahia? Huaiziakin ka sikha David kiangah huchiin genin, Sepaihte Toupan hichiin a chi, Belam tatna mun akipan na belam ching lai a lai ka mi Israelte tunga kumpipa dingin ka hon la a, na paina peuhmah ah na kiangah ka om zel a, na melmate ka hon hihmansak zel hi. Lei a mi thupi mahmahte bangin min thupitak ka hon bawlsak sin hi. Ka mi Israelte adingin mun ka sepsak ding a, kisuan nawnlou a, amau tuam mun a a om gige theihna ding un, amaute ka phutkip ding a, tuma lam a bangin migilouten amaute a hihgenthei nawn kei ding uh. Ka mi Israel tunga vaihawmte ka seh hun akipan, huan na melma tengteng leng ka zahlaksak lai ding hi. Huailou leng Toupan inn khat a hon lamsak lai ding chih ka hon hilh ahi. Huchiin na ni a bei a, na pipute kianga na pai hun chiangin hichi ahi ding a, na nunga na suan na tapate laka mi ka tungding ding a, a gam ka hihkip ding hi. Aman inn a hon lamsak ding a, a laltutphah tangtawnin ka hihkip ding. Huchiin a pa ka hi ding a, amah ka tapa ahi ding. Ka zahngaihna na ma a ompa akipan a ka lak mang bangin amah zaw ka la mang kei ding hi. Ka inn ah leh ka gam ah amah tangtawnin ka dingkipsak ding a, a laltutphah tangtawn a hihkip ahi ding, chiin. Hiai thute tengteng leh huai kilakna bang geiin Nathan in David kiangah a gen hi. David kipahthugenna thumna. Huchiin kumpipa David a lut a, Toupa ma ah a tu a, Aw Toupa Pathian, kua ahia ka hih, ka inkote leng kua ahia a hih uh, huchi tantan a na hon pi. Aw Pathian, huaite leng nang mitmuhin thil neuchik phet zaw ahi a, himahleh Aw Toupa Pathian, na sikha inkuan hong omdan ding thu kum tampi sung ading na na gen ta a, milian bangin na hon sep lai a, Aw Toupa Pathian, na sikha pahtawi a a om tungtang thu ah David in na kiangah bang a gen tuan nawn dia, na sikha lah na theitel mahmah hi. Aw Toupa, na sikha ziakin nangmah lungsim a pawt bang zelin hiai thil thupi mahmah theisak dingin thil thupi mahmahte na hihta hi. Aw Toupa, ka theih un nang bang mahmah a om kei ua, nang lou ngal Pathian himhim leng a om sam kei hi. Aigupta gam akipan na tatkhiak a, na mite ma a namdang zahlaksak a, thil thupitak leh lauhuaitak hih a, min thupitak bawlsak dinga Pathian in amah mite adia hon tatkhiak na mi Israelte bang mahmah leitung ah namdang kua a om ua, na mi Israelte tangtawn a na mite dingin lah na bawlta ngal a, nang Toupa amaute Pathian na hita hi. Huchiin, Aw Toupa, na sikha tungtang thu leh na inkote tungtang thu na gen tangtawn adingin hihkip inla, na gensa bangin hihin, tangtawnin na min hihkip leh hihlet in om hen. Sepaihte Toupa Israel Pathian, Israelte adia Pathian mahmah ahi. Na sikha David inkote na ma ah hihkip in om uhen, chiin. Aw nang ka Pathian, na sikha kiangah ka inkuan na dingsak ding chih na na puangta ngal a, huaiziakin na sikha in na kiangah ka thum ngam lai ahi. Aw Toupa, nang zaw Pathian na hi a, hiai thil hoih na sikha na chiamta hi. Na sikha inkote na ma a tangtawn a a om gige theihna ding un na vualzawl a. Aw Toupa, na vualzawl zaw tangtawn a vualzawlna ahi, a chi hi.